Bere Quelicai, lamentavel ho Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé ignora tiha direitu idozu sira husi postu Quelicai, munisípiu Baucau. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Tasitolu, Betén Satu, tersa-feira loron 6 fulan Juñu tinan 2023. Tuirmai akompaña konferénsia imprensa husi portavós Manuel Belo iha Tasitolu. Juventude Ibubere, reprezentante inan-aman lia-laek sira iha baze. Komunikadu imprensa. Bazeia ba lei númeru 9/2016, 8 Jullu, kona-ba lei suku ne'ebé aprova iha loron 24 Maiu 2016, iha artigu 3, kona-ba definisaun husi suku, iha alínea ida, hateten katak suku hanesan pesoa koletiva husi direitu públiku ho natureza asosiativa ne'ebé harii baze, bazeia ba sirkunstánsia istóriku, kultura no tradisionál sira no nia membru iha ligasaun liuhusi relasaun família ka husi lasu tradisionál sira iha fatin ne'ebé define. Nune'e liuhusi natureza lei ne'e nia definisaun, fó dalan ba ami hala'o ami-nia direitu públiku hodi hatama ami-nia proposta ba Ministru Administrasaun Estatál, MAE, iha tinan 2020, ba reativasaun suku antigu Bubere, ne'ebé administrativamente lokaliza iha munisípiu Baucau, postu administrativu Quelicai, suku Lelalai, ne'ebé istorikamente lakon ona iha tempu kolonializmu, kolonializasaun, kolonializmu iha tinan 1942. Kauza seluk ne'ebé motiva komunidade atu reativa suku antigu Bubere ne'e tanba komunidade Sarabata ne'ebé pertense ba área Bubere ne'e hetan diskriminasaun husi lideransa suku Lelalai iha mandatu tinan 5 ba kotuk. Lideransa suku Lelalai halo insultu, halo diskriminasaun ba populasaun aldeia Desa sorin, Oseliru sorin, no Dawaduka sorin. Tipu diskriminasaun husi xefe suku Lelalai, tempu Señór Justino Xavier Freitas Bakasa nian ne'ebé hasoru komunidade maka hanesan tuirmai ne'e. Ida, lakohi tiha populasaun aldeia Desa sorin, Oseliru sorin, no Dawaduka sorin, ne'ebé hola parte iha komunidade Sarabata. Iha administradór do postu Quelicai, Señór Lino Frutuoso nia oin katak imi la'ós populasaun suku Lelalai nian. Tanba ne'e, ha'u la asina imi-nia dokumentus terseira idade nian. Señór eis-xefe suku la asina duni dokumentus idozu sira ne'ebé hola parte ba komunidade Sarabata. No Señór Lino Frutuoso, nu'udar administradór postu Quelicai, maka asina dokumentus idozu sira-nian no komunidade Sarabata ne'e, ne'ebé hola parte iha área Bubere. Rua, Señór eis-xefe suku Justino Fraga Bakasa mós halo diskriminasaun ba antigus kombatentes sira iha parte komunidade Sarabata nian. Maka hanesan la asina sira-nia dokumentus, no eis-prezidente autoridade munisípiu Baucau, Señór António Guterres, maka asina. Hirak ne'e hotu nu'udar faktus diskriminasaun husi xefe suku Lelalai Señór Justino Xavier Freitas Bakasa nia tempu. Tolu, Señór eis-xefe suku Justino Xavier Freitas Bakasa la tau matan komunidade ne'ebé hola parte iha Sarabata ba tratamentu emerjénsia dezastre naturais sira maka hanesan ai-han uma, rai-halai no seluk tan. Aktus diskriminativu ida-ne'e to'o agora komunidade Sarabata ne'ebé hola parte iha Bubere sente triste, tanba sai nafatin vítima iha era ukun-an. No la'ós to'o ne'e de'it, maibé nafatin hetan diskriminasaun husi lideransa atuál suku Lelalai nian iha períodu ikus-ikus ne'e maka hanesan tuirmai ne'e. Iha tempu hanesan komunidade Sarabata atu simu subsídiu 200 dólar husi governu iha sede suku Lelalai, lideransa suku Lelalai sei litik no halo investigasaun tanba komunidade sira-nia identidade suku, maski iha kartaun eleitorál justifikadu ona katak komunidade ne'e administrativamente pertense ba suku Lelalai no hela iha área Lelalai. Husi esperiénsia moruk hirak ne'e maka motiva liután ami, administrativamente ami tenke haketak an husi suku Lelalai, hodi labele kria problema oioin ba lideransa suku Lelalai nian iha futuru oin mai. Nune'e, komunidade diskriminadu ne'e hato'o nia proposta ba reativasaun suku Bubere ba Ministériu Administrasaun Estatál ne'e hahú ona husi 2020. Hafoin Señór Ministru Administrasaun Estatál estuda no analiza ami-nia proposta maka hahú iha loron 29 Maiu 2022, Ekipa tékniku Ministru Administrasaun Estatál halo ona levantamentu dahuluk nu'udar estudu viabilidade hodi harii suku foun iha Bubere. No liuhusi levantamentu dahuluk ne'e, ami konsege prenxe dokumentus nesesáriu sira ne'ebé mak nu'udar kritériu ba estabelesimentu suku foun iha postu Quelicai. No ikusliu iha loron 6 fulan Marsu tinan 2023, ekipa ne'ebé lidera husi Señór Diretór Jerál Dezenvolvimentu Rurál, Ministru Administrasaun Estatál, Señór Rosito Guterres, ho ekipa bá halo estudu viabilidade, dada ikus atu konfirma ikus kona-ba naran suku foun, fatin harii sede suku, no mós fatin harii postu, no postu polisiál no postu saúde. Hafoin estudu ne'e finaliza iha dia 15 maiu 2023, Ministru Administrasaun Estatál konsege aprezenta proposta sira-ne'e ba iha Konsellu Ministru hodi halo apresiasaun. Maibé hafoin Exelénsia Señór Ministru Administrasaun Estatál nia aprezentasaun ba suku foun iha Konsellu Ministru ne'e remata, iha fali karta pedidu ida husi xefe suku Lelai, Señór Salomão Fraga Fernandes, hodi haruka ba Ministru Estatál iha dia 11 abríl 2023, atu kansela ba prosesu proposta reativasaun suku Bubere. Nune'e liu loron balun, Ministru fó kompeténsia ba administradór postu administrativu Quelicai no Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau ba halo ona diálogu ba komunidade no autoridade suku Lelai tomak. Ne'ebé iha prosesu diálogu ne'e, rezultadu hatudu katak komunidade hotu-hotu ne'ebé hela iha área Bubere konkorda totál ba reativasaun suku Bubere hanesan suku foun ida iha R. Ukun An nian. Maibé realidade hatudu oin seluk, tanba ami-nia proposta suku la pasa, no la publika iha Jornál da Repúblika iha dia 3 de maio 2023. Hanesan ho suku 10 ne'ebé rekoñese ona. Desizaun ida-ne'e ami sente la justu, no ami konsidera Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho, la foti desizaun tuir estudu viabilidade ne'ebé iha, hodi trata problema povu nian ho iguál. Tanba iha prosesu levantamentu nia laran, Diretór Jerál Dezenvolvimentu Rurál promesa buat barak mai ami, tanba juridikamente ami prenxe kompletu rekizitus reativasaun suku nian, até Señór Diretór Jerál halo intervensaun polítika oioin ne'ebé iha tendénsia ba partidu polítiku, maske sira hala'o servisu governu nian. Tanba ne'e, ami konsidera desizaun husi Ministru Administrasaun Estatál ne'ebé rekoñese de'it suku 10 ne'e la justu. Ho razaun, tanba desizaun ida-ne'e la haree ba rezultadu viabilidade ne'ebé mak iha. Maibé haree de'it ba Señór Ministru nia interese pesoál no grupu sira ne'ebé besik liu ministru, no haree de'it ba parte sira ne'ebé sai kolaboradór ho ministru atu destroi povu nia direitu públiku nu'udar sidadaun. Ho desizaun ne'ebé la justu, maka ami hakarak insiste ba parte sira hanesan tuirmai ne'e. Ida, ami estudante, juventude no inan-aman sira husi suku antigu Bubere kondena maka'as Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho nia desizaun polítika ne'ebé la rekoñese ami-nia proposta reativasaun suku Bubere ne'ebé istorikamente lakon ona iha tinan 1942, tuir estudu viabilidade ne'ebé hala'o ona. Rua, ami kondena maka'as Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho nia desizaun ne'ebé nunka rekoñese inan-aman sira-nia sofrimentu no sai diskriminadu husi tratamentu lideransa suku Lelai sira iha tempu anteriór ne'ebé deskreve ona iha proposta reativasaun suku. Tolu, ami kondena maka'as Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho nia desizaun ne'ebé la razoavel hodi ignora ami-nia proposta suku tuir estudu viabilidade ne'ebé iha. Haat, ami lamentavel tebes no konsidera Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho nia desizaun ne'e iha tendénsia ba rejionalizmu, tanba ita-boot nia mandatu ukun ne'e aprova kedas suku haat no postu ida iha ita-boot nia munisípiu. Lima, ikusliu, ami komunidade Bubere ne'e, ne'ebé hela iha área izoladu, hakarak husu Ministru Administrasaun Estatál, Señór Miguel de Carvalho, responsabiliza ba nia desizaun ne'ebé mak la justu no prosesa fila fali ami-nia proposta suku iha governasaun foun mai, tuir prosesu normál no aprezenta ba nonu governu mai, tuir estudu viabilidade ne'ebé mak la'o tiha ona. To'o ba ne'e de'it mak husi ami-nia komunikadu imprensa ba ita-boot sira-nia atensaun, la haluha to'o obrigadu wa'in. Dili, dia 6. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.